seminario internacional? Awel, make your move! Bo tin pensa di haci un home improvement y drecha of expande bo cas of apartment? Awel, make your move cu Facilito Cash Loans! Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chiquito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars 22 di juli, ami ta Ivo Yanes. I ami ta Janerey Derks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Di e premio Hala di Shoko pa hobennan ku a destaká den nos komunidat den selebrashon di 40 aña di Aruba su status aparte. Ademas, Departamento di Enseñansa ta urgi tur mayornan ku ta buskando un supsidio pa algun material di skol i transporte pa akudí na departamento pa kuminsá e proseso. Mas e grato den Telenotisia, muchanan di buki di pret a siña tur e trabounan ku e Team Telenotisia, Team Nos Mainta i Team Telearuba ta hasi diariamente. I den internashonal, e rotashon di mundo no ta stabil tur dia. Tin diferente faktor ku ta pone e mundo drai mas liher e zomer aki i esaki ta pone ku tin dianan ku lo ta mas kòrtiku. I nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Resientemente den un rueda di prensa dirigí pa presidente di Parlamento, señor Marlon Sneek ta informá komunidat di Aruba ku promé di yanüari 2026 Aruba ta selebrá 40 aña di nos status aparte. En konekshon ku e selebrashon aki na apertura di aña parlamentario lo hasi entrega di e premio ku ta karga e nòmber di Hala di Shoko di Parlamento. Durante seremonia di resepshon na apertura di aña parlamentario ta otorgá na un hóben ganador ku a destaká den nos komunidat. Presidente di Parlamento ta elaborá mas ariba e premio aki. E rueda di prensa aki ta mas bien pa mi informá ku Parlamento den miras ku dia un di yanüari 2026 nos ta selebrando 40 aña di nos Staats Aparte, esei ke men 40 aña di Parlamento di Aruba tambe. Parlamento di Aruba ta bai kuminsá na apertura di aña parlamentario, nos ta bai kuminsá na entregá un premio. E premio aki ta bai hiba e nòmber di e E hala di shoko di Parlamento, manera boso sa nos logo di Parlamento ta un shoko, dus e hala di shoko ta bira e premio ku nos ta bai entregá. E premio aki ta bai wòrdu entregá di na un hóben talentoso ku a hasi, laga nos bisa, hazañanan bunita i por wòrdu mirá komo un role model pa e hóbennan akinan na Aruba. Ke men tur hende ta bai haya oportunidat di nominá e hóben ku nan ta haya ku ta e hóben ku lo mester meresé e premio aki. Ora mi bisa tur hende mi ta biando spesialmente skolnan, organisashonnan ku tin nan hóbennan ku ta dia dia ta representá e organisashonnan aki, nan ta bai haya oportunidat pa por nominá e hóben aki. E nominashon ta bai ta den e kaso aki nos ta bai share esaki tambe ku tur hende, manera bo ta wak tin un QRC code riba dje, ku bo telefon bo ta scan e QRC code aki i bo ta haya e lista pa bo por hasi e nominashon. Ke men nos lo bai manda esaki tambe pa e diferente organisashonnan ku nos tin akinan na Aruba pa nan por tin e informashon i manera ta bai den forma digital bo ta scan bo ta yena e informashon di hoben aki Ku pa ki motibu bo ta kere e hoben ei ta esun ku meresé e premio? Pa loke ta na Parlamento mes, nos ta bai tin un komishon ku ta konsistí di e diferente, laga nos bisa, frakshonnan. Dus e diferente frakshonnan ta bai haya un representashon den e komishon, anto nan ta bai haya tur e hobennan ku a hasi Of mihor dicho tur e organisashonnan ku a manda nòmber di nan hóben ku nan ta pensa ku mester wòrdu nominá, nan lo bai skrutiná esaki i saka e tres tòpnan ku nan e komishon a haña. Despues ku e komishon saka e tres tòp di hóbennan talentoso, e ora nos ta bai den sala i e ora e parlamentarionan ta bai vota riba e. di e tresnan ei pa nan saka e hoben ku ta bai gana e premio. Pa nos bai un rato riba e detayesnan, nos mester bisa e idea di e premio aki manera nos a bisa kaba ta pa nos por kuminsá pone nos hoben tambe den lus komo Parlamento di Aruba. E nominado mester ta un hoben ku nashonalidat hulandes ku ta biba na Aruba òf ku tin un periodo di mas di dies aña biba akinan riba nos isla. E mester tin edat di entre diesinku ku bintikuatro aña. I sigur mester wòrdu, laga nos bisa, stipulá, detayá, kiko ta e desaroyo ku el a hasi den e komunidat akinan di Aruba ku e organisashon ta haya ku e hóben aki ta esun ku mester wòrdu nominá. Dus su aporte, su logronan ku el a hasi pa por ta e hóben talentoso ku ta bai haya e premio ku Parlamento lo bai entregá. I E idea ta pa e bira un premio anual, ke men tur aña na apertura di aña parlamentario ta bai tin un nominado ku nos ta bai duna e rekonosementu aki, spesialmente saliendo for di e kuarenta aña di nos Staatsaparte i mester bisa ku ta bai tin diferente aktividatnan mas ku parlamento ta bai tin pa ku e kuarenta aña aki i sigur lo bai lo bai ta informando komunidat segun ku nan ta bai tuma lugá. Ademas, presidente di Parlamento, señor Marlon Sneek, ta comenta ariba e diferente actividadnan cu lo bay tuma lugar en conexion cu e 40 aña di Parlamento. Tambe e presidente di Parlamento ta informa pa loke ta trata e inscripcion pa cu e nominacion di e hobennan pa e premio Hala di Shoco di Parlamento. Un di nan ku nos por bisa kaba ta bai ta un open dag, ke men pa pueblo por bin drenta parlamento, wak e sala, wak e unda e presidente ta sinta. Kada frakshon ta bai haya un booth pa nan por display nan frakshon, kuantu aña nan ta eksistí, nan trayektorianan. Ke men pa bo trese e parlamento hopi mas na komunidat. So esei hopi biaha nos ta wak ku ta algu ku ta keda. Laga nos bisa keda falta. Hopi hende ta pensa ke parlamentario of e presidente di parlamentario ta di parlamento ta aya riba nan i pueblo ta den un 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 stage mas abou i e idea ta pa mustra ku e no ta asina. Parlamento ta di pueblo, ta pueblo ta esun ku ta vota pa e parlamentario por represent'é aki denan ke men esaki manera su nomber men ta bisa kas di pueblo. Dus p'esei tambe nos tin un open dag. ku pronto nos ta bai anunsiá ku pueblo por bin i wak e sala, laga nos bisa presensial, no via di potrèt òf via di un transmishon di kualke un di bosnan òf via transmishon di parlamento mes, pero ku e ta bira un open dag ku por bin personalmente na parlamento i sera konosí ku parlamento. Sigur nos tin ta hasiendo esaki kaba pa basta tempu den den forma di bishitanan ku skolnan ta hasi Na Parlamento dos diferente skol basá riba nan módulo, Colegio Arubano, Colegio Nigel Matthew, diferente mavo tambe sa hasi e petishon pa bin Parlamento, pero e idea di esaki ta mas pa bo tene komo un open dag ku bo ta buta un fecha i ku pueblo por ta presente kinan na Parlamento i por bin mira kiko ta Parlamento di Aruba. Dus pa nos bai bek riba e tema di awe mes ta e premio Pa kaminda nos ta bai nominá e hóben ehemplar i talentoso pa haya e premio Hala di Shoko di Parlamento binti 25. Sobra ku ta e aña apertura di aña parlamentario aki nos ta bai entregá e promé premio Hala di Shoko. Nos ke informá ku nos nos ta habri e laga nos bisa e inskripshon E nominashon desde awe nos ta bai kuné te dia 21 di ougùstùs i dia 21 di ougùstùs e komishon ta kuminsá hasi su trabou pa asina e di dos siman di sèptèmber nos por tin e ganador pa nos por entreg'é su premio tambe na momento di apertura di aña parlamentario. Ora nos bolbe, si ta cumpli cu rekisitonan por acudi na Departamento di Enseñansa pa ricibi un subsidio pa cierto material di scol y transporte. Tambe AZV tin algun informacion na studiantenan cu ta bay studia den exterior, specialmente pa loke ta e proceso di schrijf uit. Nos ta bek aki un rato. Bo ta den sintonia di Telenoticia. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Seitar semper creando. futuro. Setar conservando nos isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Hey abo! Aruba Airport ta duna bo e oportunidad pa biaha mundo henter cu su campaña Win Your Way to Happiness. Cu compra di 30 dollar of mas na cualkier tienda of restaurant bo tin e chance di gana un travel voucher na balor di 2500 dollar. Aruba Airport cu conexion directo na mas di 30 destinacion ta conecta bo cu mundo henter. Bishita airportaruba.com pa mas informacion. Aruba Airport, bo gateway pa felicidad. E campaña aki lo ta valido te cu fin di october. Tele Aruba ta presenta Ban Chill riba Parking Lot, live for di parking lot di Tele Aruba. Skirbi e fecha den bo kalender, 23 di juli, 9 or di anochi bibo na Canal 13. Ta ora pa relaha, pasa un bon rato y disfruta di un show nobo aki na Tele Aruba. Den un entrevista cu señora Sharine Cruz Dubero di Departamento di Enseñansa ta elabora riba e ayudo financiero pa mayornan y tambe rekesitonan cu tin mester pa asina por bin na remarke pa e subsidio pa diferente materialnan manera entre otro laptop, transporte cu Arubus y asina atende aña escolar nobo completo, Sharine Cruz Dubero ta elabora mas. Nos ta dunando subsidio pa buki, dus boekenfonds, grafische rekenmachine, computer y laptop y bus, busvervoer. Esaki ta pa hopi aña caba. E esun cu ta nobo ta e parti di e computer y e laptop. E pa tur es loke mi a caba di menciona ta conta cu e entrada mester ta 42.000 florin. Dus nan ta wak e mayornan hunto 42.000 florin. Si e entrada ta bou di 42.000 florin, nan por bin na remarke pa esei. Nan ta haya un pa e buki y grafische rekenmachine e subsidio subsidio maximo ta 550 florin pa yu y pa e computer y laptop e ta 750 florin pa yu. Dus por ehempel e laptop a sali bo 900 florin, bo ta paga en principio 150 florin so. Dus nos kere a urgi tur esnan ku mester hasi uso di bus i hasi uso di e boekengeld pa kuminsá bin buska nan formulario pa yena nan. Tin un un kaminda pa kana. Tur informashon ta riba nos website bou di supsidio. Bo ta haya ora supsidio pa mayor. E ta splika presis kon i kiko ta e rekisitonan ku tin mester pa por bin na remarke pa haya e supsidio aki. Nan mester, si e persona ta por ehempel haya onderstand di gobierno, e mester bai na departamento di asuntonan social, anto e ora tin un formulario aki na nan, mi mustr'el, wak. Anto e ora esaki e tin cu yena y tin cu bai Departamento di Impuesto, nan ta wak e cuanto e ta e persona ta gana, nan ta duna e un verklaring, nan ta stempel e papel, enton esey trece bek cerca nos y a base dje esey ora nos ta wak si e persona por bin na remarke si of no. Pa locual ta computer cu laptop ta pa tur tur school, bus tambe, pa locual ta e buki y grafische rekenmachine ta solamente pa Colegio Arubano na e momentonan aki. E temporada ta yegando mas serka pa estudiantenan sali rumbo pa eksterior i asina kontinuá ku e estudio avansá. Pa ku esaki, AZV konhuntamente ku Departamento di Enseñansa ta kolaborá pa asina informá e studiantenan debidamente e proseso pa una bes no ta inskribí na senso mas, pero si e rekisitonan ku mester tene kuenta kuné pa keda segurá te na momento ku sali for di Aruba. Korekto. Ta asina ku pa loke ta e studiantenan, semper tur aña nos ta kolaborá ku Departamento di Enseñansa dor di manda nan un flyer di AZV pa informá e studiantenan kiko ta e mihó manera pa nan hasi. Ta asina ku e aña aki esaki ta bai ta igual, nos tin un flyer prepará pa manda e studiantenan, Departamento di Enseñansa ta kolaborá ku nos, ta duna nan informashon. I e mas importante ta eigenlijk ku bo tin ku kòrda ku bo tin ku kanselá bo nòmber fo'i di senso, ke men schrijf uit for di senso. Anto e informashon aki, asina ku bo schrijf uit, AZV lo risibí e informashon aki outomátikamente, dor ku nos tin un konekshon direkto ku senso. Loke sí nos ta pidi ta pa e studiante, si e kier keda sigurá E otro dianan ku e ta ainda na Aruba pendiente di su biahe pa e sali, e ora ei ta importante pa e manda nos un su ticket di biahe i tambe un kopia di su paspoort na nos email klantenservice at uoazv punt aw. Anto e ora ei nos por percura pa tog hasi e e ban bisa su Dianan di uitschrijving, dus e ta schrijf ei na censo, pero nos ta permití ku e pólisa di AZV ta keda te ku e último dia, dus te ku e dia ku e ta subi avion, dus e dia di su biahe. Esaki ta hopi importante paso klaro tin ora bo ta schrijf uit via censo, pero no ta e mesun dia ei bo ta biaha. Bo ta biaha generalmente un o dos dia despues, ki manera ora ei tòg bo ta sigurá ainda ku ACV. Dus esei ta hopi importante pa studiantenan tuma nota di dje. Dus mi ta ripití, importante ta bo ta skrijf e uit for di Censo promé. E informashon aki, dor ku nos tin konekshon ku Censo, nos ta risibí outomátikamente. Pero abo komo studiante ku sa bo tin un bo fecha di biahe, Percurá pa email azv na klantenservice@uoazv.aw pa anos e ora ei por sigurá bo te ke dia ku bo ta letterlijk subi avion, ke men e dia di bo biahe pa bo bai e pais na unda bo ta bai establesé bo mes pa studia. Kiko ta hopi importante pa tuma nota di dje si, paso esaki tambe ta pasa nos tur aña. Tin studiante ku ta bai den full preparashon babu, pero pa un motibu òf otro ta resultá despues ku e no ta bai biba mas òf bai studia afó mas i ta disidí ku hey mi ta keda Aruba tòg. Esaki a yegi pasa nos den pasado bèrdat? Nos a yegi mak mi por ehèmpel studiantenan ku última ora lamentablemente ta konfrontá un krísis médiko i ta haña nan ku obligatoriamente mester keda Aruba òf nan situashon ta kambia. Dus kiko esei ta kiko ta importante e momento ei? Kòrda bèk pa bo inscribí bek. Ok? Na momento cu bo a prepara tur cos, pero pa un motibo of otro bo fecha di biahe a yega, pero bo a cancela tur cos, bo no ta bay studia afo mas, tambe ta importante pa bo inscribí bek na Censo y seguidamente tambe na AZV. Pues esey ta algo hopi importante. Pasobra si bo no haci esaki, atrobe bo no tin ningun seguro. Bo ta para responsabel pa bo mesun gastonan. Mas aki rato nos ta mustra bo kiko tur e muchanan di Buki di Pret a siña awe di e trabounan den Telearuba. Tambe nos kolega Angie Dirks a entrevista algun di e muchanan riba e bishita awe na Telearuba. Keda ku nos, nos ta bek mesora. Nos ta bek un chis. Si abo ta en buska di trabou, bo ker sa unda tin vakatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. E koe ta sona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wordu nechi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas special, bo por upgrade masha fácil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Nos mainta temporada di vakansi aki lo ta bai ta na tur sentro di bario i tambe sentro di famia. Nos famia ta presente na tur sentro di bario i sentro di famia pa konta bo tur nan aktividatnan durante fakansi pa bo muchanan i famia kompleto. Nos mainta ta kompañá bo ful e temporada di fakansi aki. Manera bo sa, aki mes na Telearuba. Awe Telearuba tabata tin bishita di un grupo di mucha ku ta partisipá den kèmp di Buki di Prèt. Aki e muchanan a ricibi informacionnan amplio di e operacion diario di Telearuba. E muchanan a pasa den un departamento di benta, departamento di produccion, master control, departamento di telenoticia, departamento tecnico y por ultimo e studio di Telearuba. Siguientemente nos ta pasa un compilacion di e bishita di e muchanan. Anto yo recibo mester un camarógrafo. Si ora e camarógrafo ta zorg pa e tenan, e ta check su settings, tur cos ta importante pa loke cu ta luz, audio, E beeld, kon e meneer ta pará, kon e persona ta pará. Nos yora mi tin ku warda mi sa mi oke den dies, nuebe, ocho. Dikon e skol, dikon bo no ta kontento pa skol kuminsá? Bo ta pasando muchu dushi den bo fakansi? Sí. Sí? Hopi dushi. Òf bo ta di opinion òf bo ta kere ku e fakansi mester ta mas largu? E ta bon manera ke ta hasi awor. Anto ora mi ta bisa ya, nos ta bai bèk pa studio. E ta stop di filma y ora nos tin un item cla. Anto ora, kico ta pasa despues? Premiere. Boso conoce CapCut? Sí. Awel, similar na CapCut. Mi por selecte, hal'é, pone bek na otro. Hal'é, peg'é bek. Anto asina ei nos ta forma e entrevista. Oké, nos ta pone su, nos tin ku pone su nòmber pa tur hende sa na na ora ku nan wak ken e ta. Su nòmber e yama Evi, Roy Minister Evi. Guarda, meneer Manolo no bebe su mal timpo lara awe meinta. Boso bisa bon dia un bia mas. Akinan mi ta controlando E otro departamentonan, e otro departamento ku boso a bishita ku tin yen boton, yen kos. Ablief? Stop. Di kon bo tin televishon? E televishon awor aki mi tin nos kanalnan ku ta den aire. Water say cheese. Ta mes ta monitor nan. Mi tin nos kanal diestres, diestres, kanal ocho. I esun ku ta den program tambe ku ta esun den ku boso mes ta wak awor ya ku boso mishi kuné. Anto ora bo ta habri, bo ta bisa bo nòmber. Bo ta bisa ami, bo ta bisa bo nòmber. Awe mainta mi ta bai entrevista. Bo maskota preferí, bo ta puntra di su maskota, si e tin maskota. Si e no. Mi nòmber ta Wimberlyn Kruzendijk, awe mi a bin punta. Kiko ta bo nòmber? Zinely. Zinely? Awe mi a bin punta Zinely un par di kosnan. Kiko, bo tin maskota? No. Bo ta hasi deporte? Si. Ki deporte? Mi ta landa. Bo ta landa? Kua skol bo ta bai? Colegio San Jose. Kiko bo ke bira ora bo bira grandi? Un jefrou di spañó. Un jefrou di spañó. Bon dia, mi nomber ta Ayla, awor nos ta bai papia ku Kaylee. Bon dia, mi ta bai papia ku Ayla, mi nomber ta Kaylee. Kiko ta bo maskota? Mi no tin. Ki skol bo ta bai? Reina Beatrix. Kiko bo kier bira ora bo ta bira grandi? Mi ke bira un ginecoloog. Un ginecoloog ta un dokter hopi haltu. Danki. Bon dia, mi nomber ta Julia i ami ta bai papia ku Ruben. Oké, bon dia, mi nomber ta Ruben y ja, ta bai bon. Bo tin un maskota? Sí, mi tin un kachó y mi tin un pushi. Kon yam'é? Mi kachó ta yama Lulu y mi pushi ta yama Reina. Kua skol bo ta bai? Ami ta bai Prinses Amalia Basisschool. Kiko bo ker bira si bo ta bira grandi? Si ami ta bira grandi, ami ker bira un astronaut. Danki. Danki. Un felis mainta, ami ta Riccion y mi ta bay papia cu Raiderick. Bon dia. Bon dia. Bo tin un bestia? Si. Con yam'e? E ta yama Roxy. Ok. Cua scol bo ta bay? Mi ta bay Prinses Amalia Basisschool. Kico bo ke bira ora bo bira grandi? Mi ke bira un dokter. Ok. Danki pa e informashonnan. Pasa bon dia. Dia. Bon dia, mi nomber ta Lislane. Mi nomber ta Elaine. Nomber, kon yama bo nomber di kacho? Guinness. Ki skol bo ta bai? Tupial. Ki bo ke bira ora bo ta bira grandi? Un hair salon. Danki. De nada. Nos Mainta! Tambe nos kolega Angie Derks a entrevistá algun di e muchanan ku ta konta kiko tur nan a eksperensiá den Telaruba komo tambe kiko nan a gusta mas di loke ta e trabou den Telaruba. Algun di nan a kontestá Anchor pa Telenotisia, Anchor pa Nos Mainta, Editor, i mayoria a gusta e green screen room debí ku aki nan nan por a kambia e background ku nan gusta. Adelante Angie. Bishita den studio di Telaruba y e muchanan cu basta talento y awor aki mi lo ta conversando cu Damita cu rato pasa haci un entrevista y asina tur esakinan pa experiencia nan buki di pret. Con ta bay? Como nomber ta? Mi nomber ta Wimberlyn. Awor mi a wak cu bo haci un entrevista den Nos Mainta. Con con bo a sinti ora bo a haci esaki? Ta ta dificil? No. Bo ta kere den futuro bo lo kier haci mas di esaki presentacion of bo lo por lesa noticia? Si. Kua ta bo highlight awe den Telaruba? Ku nos a haisa aki ku tur e hendenan ta hasi kinan ku nan no ta djis filma i graba kos. Nan ta hasi mas kos ku esei. Ami lo ke ta un pilot pa si pasobra mi djis gusta e avionnan mi gusta tur kos di avionnan. Awo ban pone si bo mester traha den Telaruba. Kiko asina bo lo ker hasi ki den di tur loke bo a kawe? Mi lo ke ta e editor, pasobra e ta zona fun pa hasi i Ta dushi pa edit y pone e creatividad den dje. Kiko ta te highlight? Cuminda. Awor, abo lo bo lo kier lesa noticia den futuro? Si. Bo lo kier ta un presentador tambe? No. Lesa noticia so? Si. Como nomber ta? Zayden. Cuanto aña bo tin, Zayden? Shete. Kiko abo lo kier traha aki den? Bo kier ta un cameraman, bo kier ta den master, bo kier ta un hende ku ta duna noticia, ki bo kier hasi? Un cameraman. Un cameraman? Unda asina bo lo kier bai? Bo lo kier cameraman aki den of bo kier ta pafó? Aki den. Kua dje cameranan bo gusta mas? E crane. Pasobra bo por zwaai unda ku ta, no? Si. Bo tin algun mensahe pa e muchanan ku por ta no a bin, ku ke bin e aña aki, ku por bin otro aña? No. Komo nomber ta? Ayla. Kiko bo a gusta awe aki den den Telearuba? Tur kos. Si? Si. Kiko bo a gusta mas? Green screen room. Ba ba gusta e master room. Dikon? Pasobra mi no sa mi a gusta hopi. Ma wou bo un rato ei ta hasi un entrevista. Bo ta hopi bon aden. Bo ta traina kas? Si. Bo ta traina kas? Si. Bo ta hasi ku mami ku papi òf ku bo rumannan? Mi mi tin un ruman baby, pero mi ta hasi mi so. Komo nomber ta? Kaylee. Kaylee bisa mi, abo lo kier lesa notisia? Si. Kiko mas bo kier hasi? Bai den green room atrobe ta fun. Bo gusta green room? Dikon? Dor ku ora nos bai nos ta djis wak nos mes den e kamara. I tambe e ta den green room so bo por pone kua kua bo ke anto bo ta wak den bo mes den kamara so despues bo ta wak kua room bo ke bo ke bo ke. Mi a gusta green room. Abo tambe gusta green room, dikon? No, mi a wak tur e botonnan ku koló i nos mag di drenta den e green room i mi a gusta e studio. I aki rato den internashonal den e promé Tesla Dinner na Los Angeles, robòtnan so lo sirbi kuminda i bebida. Ademas, legendario íkono di heavy metal Ozzy Osbourne ta fayesé na edat di 76 aña, nèt un par di siman despues di su konsierto di despedida. Tur esakinan i mas na kaminda. Bo ta mira tele noticia. Skis World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Y loke boso nan a cabi wak esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posible pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Telearuba, Canal 13. Crack the science of stronger hair. New Fructis with keratin, protein, or biotin in reloaded systems. Up to 72 hours frizz control, 48 hours definition, or 72 hours thicker looking hair. New Fructis by Garnier, naturally. Tele Aruba ta presenta Ban Chill riba Parking Lot, live for di parking lot di Tele Aruba. Skirbi e fecha den bo kalender, 23 di juli, nuebe or di anochi bibo na Canal 13. Ta ora pa relaha, pasa un bon rato y disfruta di un show nobo aki na Tele Aruba. I den nos segmento internashonal tin vários faktor ku ta pone e mundu drei mas lihé ku normal, kousando ku e dia lo ta mas kòrtiku. Tambe robòtnan so lo sirbi kuminda i bibida na e promé Tesla Dinner na Los Angeles. E legendario Ozzy Osbourne, kantante di Black Sabbath i padrino di heavy metal, a fayesé na un edat di 76 aña, esaki apenas algun siman despues di su show di despedida. Aldrich Werleman ku e detayenan. E zomer aki, planeta Tera lo draai un tiki mas lihe cu normal, causando cu algun dia ta bira mas cortico. Dia 10 di juli tabata e dia mas cortico te cu awor, durando 1.36 milisegundo menos cu un dia normal di 24 ora. Otro dianan lo ta 22 di juli y 5 di augustus cu por ta 1.34 y 1.25 milisegundo menos respectivamente. Esey ta pone cu e rotacion di Tera no ta semper stabil. Factor natural manera e forsa gravitacional di luna, cambio di tempo den e atmosfera e influencia di e nucleo likido di Tera por causa e variacionnan chikito. Ora ta midi den milisegundo, ta usa tecnologia manera satellite, GPS y sistema di comunicacion. Pa esey, ciencia ta usa oloshi atomico for di 1955 pa sigui tempo cu gran precision. UTC ta e standard mundial pa tempo y e ta sigui tur aparatonan digital manera telefon, computer y otro sistema. Expertonan ta preocupa cu e cambio continuo por causa problema den futuro manera e Y2K cu tabata menasa di pone un paro na civilisacion. E doñonan di un auto di e marca Tesla awor tin un caminda pa charge nan auto y come alabes na Los Angeles. Djaluna tabatin apertura di un diner futuristico bou encargo di Tesla. Akinan ta robotnan so ta sirbi e cuminda. Nos colega di CNN Nicole Comstock a papia cu clientenan cu ta hopi satisfecho cu e servicio. With a line around the block and a parking lot full of people, Hollywood's new Tesla diner captivated its first customers. I think it's interesting that maybe finally we've come full circle again, that drive-ins maybe start coming back again. Sean and his dog Bella were excited to sample the menu. Bella is going to get one of the burgers, I think, yeah. Elon Musk's restaurant has been in the works for quite some time. Tesla calls it a retro-futuristic American diner, drive-in experience, and the world's largest urban supercharging station, all wrapped into one. I feel like it's different than normal restaurants. And the robots, yeah. I didn't know anything of this. And he was like, yeah, the robot serves you popcorn. And I was like, really? That's not the last we heard about the robots. In of the walls, they're like robots of the past times. They had 2023 robot, they had the first one they made, the 2022. Frankie and Clea are influencers. They rate experiences and activities on YouTube and say the Tesla diner did not disappoint. I got the burger and the fries were really good. They were perfectly salted. Planning and construction for the drive-in have been in the works for years, well before Musk became President Trump's DOGE director, slashing and burning his way through Washington, leaving with a 62% unfavorable rating in a poll. Despite this, it was packed tonight. There are fans and there are haters, like always. Daniel says the Tesla diner was one of his reasons for visiting from Germany. I think Teslas are very cool cars. And Elon Musk, everybody has a different opinion, especially in Europe. And Ron says he's not surprised Elon pulled off a successful opening night, despite the controversy. Not really. Elon could do what Elon wants to do. He makes things happen. Legendario icono di rock Ozzy Osbourne a fayece awe rondona di famia na un edad di 76 aña. E tabata e cantante principal di e legendario banda Black Sabbath di e genero heavy metal. Su famia a publica un declaracion expresando nan tristesa profundo y pidiendo privacidad mientras nan ta lamenta e perdida di e casá y tata stima. Fanaticonan rond mundo ta rindi tributo na Ozzy Osbourne, kende su legado lo biba pa medio di generacionnan di amante di heavy metal. He was called the Prince of Darkness. And for half a century, British musician Ozzy Osbourne rocked heavy metal fans worldwide. As frontman for Black Sabbath, Osbourne's charisma and wildness on and off the stage Had I known it was a real bat, I would never have bitten into it. transcended music and made him a cultural phenomenon. Ozzy Osbourne. Born in Birmingham, England in 1948, John Ozzy Osbourne left school at 15 and found inspiration after hearing the Beatles on the radio. I can remember the first time I heard She Loves You. That changed my life because I thought, that's what I want to do. Osbourne became lead vocalist of the band that would become Black Sabbath in 1968 and pioneered a daring, genre defining new sound. The heavy guitar and riff based albums Black Sabbath and Paranoid captivated audiences in 1970. As Black Sabbath's fame exploded, so did Osbourne's hell raising behavior. He was fired from Black Sabbath for drug and alcohol abuse in 1979. Those same issues broke up Osbourne's first marriage and followed him for decades. Have you been tempted to go back to the drug usage? All the time. I mean, when you're a drug addict, you don't stop being a drug addict because you stop taking them. But Sharon Arden, the daughter of Black Sabbath's manager, helped get him back on his feet and encouraged him to go solo. Osbourne's debut single, Crazy Train, got the singer back on the rails. Ozzy and Sharon married in 1982, and Sharon managed his career for the rest of his life. Their love was on full display to an entirely new audience in the 2002 MTV reality series, The Osbournes. Ozzy's dry, at times unintelligible humor and relatable parenting challenges endeared him to millions. And the fly on the wall look at the Osbournes' expletive laden daily life shot the family to fame. After years of speculation about his health, Osbourne revealed his Parkinson's disease diagnosis in an interview with Good Morning America in 2020. But Osbourne was committed to making more music, and three years later, he won two Grammys for his album Patient Number 9, bringing his Grammy total to five. Osbourne reunited with his bandmates over the years to record their last album, 13, and for Black Sabbath's final The End concert tour in 2016. Osbourne made over 20 albums and is among the elite group inducted into the Rock and Roll Hall of Fame twice. From Prince of Darkness to reality TV show Dad, Ozzy Osbourne was a man, a myth, and a legend. Aldrich Warleman, Telenoticia. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba. Nos kier a recorda bo pa bo bishita nos pagina social riba Facebook pa tur e ultimo noticianan, Instagram pa e programanan actual y mira Telenoticia y of cualkier di nos programa una bes mas riba nos YouTube page on demand. Pasa un feliz anochi y te cu un otro biaha. Bon nochi.